Nkerarete bono? Ah mbuyande teba Inche mbuyande. Naki orabete ase iga baba? Inche mbuyande, nare nkonya gotara tara egechichi eke, narora buna ense ere. Amageni. Ah mageni taiyo, nabo tore buna gwatotigete. Ah nonye inche nonde, neri nkaigwete ankoya nakonya korageria egesagane egete kiamoiberete chibesa. Egesagane gekamoibera chibesa? Eh manya gaki. Besa ki gose? Chibesa gete arenge gocha koirera ecousin eria yane ekorokwa Sabina esukuru. Inche aywo omanyete nanyaigwa, timanyeti chibesa eira enga chiarenge? Timanyeti aro lakini namoiborete chibesa gete chinyinge. Amagoso sana, ayio na amagoso amanene. Ekero gwakora omanyete amasomo naro amana ekero omonto agocha ocha korwa chibesa igo, teri koba buya. Lakini gaki omoiseke oka akonyorekana, ato okure pi. Kwani inki arenge goteba karantebie aye? Yaani alisema naeza mgonga nomanyete okomoaka Aa lakini okio tari motindi mono igo. Ninche Omanyete ma- ni- ninwe omanyete agoraike ogosa, lakini tari motindi Aye igo. ninche manyete anko Oria ni moto wa kuotea mbali. Lakini omanyete naigwa ake igo, ti- tinamanyiri gose na ekemaene, naigwa ake igo omoiseke naro oo. Nchiri chie chie chinsiaga rogoro gose nchire ki? Ee, Gose ne chiria. ebonus, ekiagera naigwa ebonus nare lakini siku hizi omanyete okianda are ime bobe, timanyeti nchire chiria chia ebonus nchire naende chie chinsiaga tinchimanya buya igo. Nkagerete nchionsi. Naki ngoshugeti igo omanyete antebeti na omoiseke gete ore omweng'e, ogingerete etuki. Inche, inche gaki tindi koribesa rahisi igo, bono gaki okiondo nkai ndamoire, no inche buna ondigereretie igaa, okiondo gaki nkai tokoirana inche na okiondo. Tokari muya naye baba Yaya borigana tari aye. inche. Bono naki gwakorete okamanyana ne chie chinsiaga, naende ne chie chiebonus. Yaya naigwete Onye- chifununu chiarenge goeta, hizo ni fununu tu nilisikia gaki vayore gaki buna ondoche igaa nindiri na okiondo Inche gaki. tindi kuamini, siamini wasichana. Hapana niamini, mi ni rafiki yako. Ah, ah. Tiga amang'ana ayio Inche, obwate oko na hiyo ni doubt kitu naye, nko- nkobe naye. aye na amang'ana bakombekerera egechichi eke mbantakereti maya. Mbagotakereti barabwo. Yaya. Naki ogokora okoibera anko yane chibesa akoira Ah, cousin yane uncle, esukuru. uncle eno nki abwate gaki Omanyete ndamobori. ka Ah. Sabina nache gotokonya omochie oyo. Aye naye Inche- obwate ah, ah. omochie oria inki bono mobwate orache gontebia okonya kondeta Inki igoro. kwamoibere? Inche Inki- kunileta inki- juu naende Eh, eh, ulikuja hiyo- kutafuta nini kwake? Hiyo kijiji hiyo hapo kwenu mko na nini? Mna nini huko kwenu? Time ulikuja huko ulijua inki kero? Nkwamanyete. Ninki omochie oria na naye okonya goteba Kenda iga. gochia ere. Ah, inche ninche ntaeti koigwa amang'ana ao.